Danton. Chaînes qu'on rompt, prisons qu'on démantèle, grilles qu'on arrache, palais qui s'effondre, soldats et prêtres châtiés, églises et bastilles croulant dans la fumée horrible des combats, effarement, clameur furieuse des lâches, accroupis sous le pied des tyrans consternés, cris des hommes nouveaux se ruant leurs tâches, magnanime rumeur des peuples nouveau-nés. Au milieu de ces bruits sombres et magnifiques, soulevant tout à coup son antique sommeil, l'esprit ressuscité des grandes républiques surgit à l'horizon comme un nouveau soleil. L'espace doré des lueurs qui l'épanche montre, resplendissante en d'étranges clartés, la justice, debout, terrible et toute blanche, appuyant sur ses flancs ses poings ensanglantés. Ah, nous tous, citoyens de la cité future, isolés et proscrits dans ces tombes abhorrées, nous qui voulons tenter la suprême aventure de la liberté sainte et des espoirs sacrés. Nous, vaincus et raillés, pouvons-nous nous promettre d'obtenir quelque jour la revanche du sort? Ce n'est pas aujourd'hui que nous aurions dû naître. Notre vie est manquée et nos destins ont tort. Nous sommes condamnés, fils des races nouvelles. Les orgueils du vainqueur ont piétiné nos fronts. Plusieurs ont oublié les haines paternelles. Nous qui voulons lutter, nous nous en souviendrons. Nos âmes, renaissant aux audaces sublimes, secourons les langueurs qui nous ont avilis. Danton, mâle ouvrier des œuvres magnanimes, sois le témoin prochain des serments accomplis. Toi qui tonnais parmi les sections épiques, roulant les lourds canons dans les bruits des tambours, et du fourmillement formidable des pics hérissait tout à coup les pavés des faubourgs. Sois présent, comme un dieu terrible, à nos orages, ensanglante d'éclairs vengeurs ces vils troupeaux, de lâches qui, l'œil clos et repu de carnage, lèchent le sang des forts qui rougit leurs couteaux.